Twongeye kubaramutsa abakunzi mwese mudukurikirana kuri High Royal TV, twongera tubashimira ukuntu mudukurikirana aho muherereye mwese. Turabashimira, Imana yo mu ijuru ibaharure kugororoka kandi ibahe umugisha. Nk'uko tugiye gutangira n'ijambo ry'Imana, hari ijambo ry'Imana maze ku mutima riri Abitesalonike ba mbere igice cya gatatu, turahera ku murongo no Abitesalonike ba mbere igice cya kane, turahera ku murongo wa kabiri n'uwa gatatu n'uwa kane. Niwo tugiye gusoma umurongo wa kabiri n'uwa gatatu n'uwa kane. Ijambo ry'Imana rivuga ngo: "Murazi ibyagezwe twahawe n'Umwami Yesu, kubabarira ibyo ari byo. Ico Imana igomba ni ukwezwa kwanyu, ko mwirinda ubushakanyi, kugira ngo umuntu wese muri mwebwe amenye kuganziriza uwiwe mubiri mu kwezwa no mu kubaha." Amen. No mu kubaha, amen. Rero ijambo ry'Imana no munsi tugiye kuganira ku cigwa kivuga ngo ko hariho umuntu yiyugarira umugambi w'Imana, hari umuntu yiyugarira umugambi w'Imana ku buzima bwe, akugara umugambi w'Imana ku buzima bwe, canke akagwanya umugambi w'Imana nyene, akawugwanya. Mwumve rero impamvu iyo ico bivuga. Umukristo w'ukuri, nyamukristo, hariho ibintu byinshi abakristo bitugora. Ibitugora cyane no kintu citwa ukwezwa, ukwezwa, ukwezwa. Ndetse hari n'ikindi kituhangamira cyane cyane cyane, ikintu citwa guharira. Imana yo mu ijuru iturengere cyane. Ikintu citwa guharira kiratugora. Ico ni ikintu kitugora. Hano ijambo ry'Imana tubwiye ngo umuntu wese ashobora kuganziriza uwiwe mubiri. Bene data, hari ibintu byinshi usanga bitugora. Turwaye ijambo ry'Imana hano riratubwiye ngo kwezwa, guharira, avuze kwezwa, guharira, twirinda ubushakanyi n'ibindi. Mwami Yesu, turagushimira kuri Imana ikomeye kandi uri Imana ihambaye. Tugushimira urukundo rwawe n'imbabazi, tugushimira n'ibikorwa n'ibitangaza ugenda ukora muri twe. Ntawe uhwaye nawe mu ijuru no mu isi. Urera, urakomeye kandi urahambaye mu ijuru no mu isi. Neza tabuja, turaciye bugufi imbere yawe ngo amaraso yawe Yesu Kristo yongere atwize, adutunganye, kugira ngo bikunde twemerwe nawe. None databuja, tugiye kuganira na bene data ku ijambo ryawe. Ntabe tutugaragara ariko rugaragara muri twe, abe ari wivugira, abe ari wivugira, twe ntitugaragare. Databuja, twicike imyironge, nawe wivugire, utange natwe kandi wongere usozerane natwe. Turagushimiye kandi Mana ko watwemereye kongera kuramvura umunwa tukavuga ibyiza byawe. Turagushimiye ko byiza byinshi byo dukorera. Dusize twizeye mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo, amen. Yesu Kristo abaha umugisha. Tugiye kuganira rero ku ijambo ry'Imana. Hano hari ijambo ry'Imana tugira ngo: "Murazi ibyageze twahawe n'Umwami Yesu, kubabarira ibyo ari byo." Ijambo ryinshi cya mbere rero, bene data, kubabarira ni ikintu cya mbere kigoye. Kubabarira nasanze ari ikintu cya mbere kigoye. Rero nta n'ikindi kigoye cya mbere nko kubabarira umuntu yagukoreye nabi. Umuntu yagukoreye nabi ukamubabarira, uzi iby'ukuri ko ariwe yagukoreye nabi, kandi iyo nabi yagukoreye atanubwo aje no gusaba imbabazi, atanubwo aza gushikira gusaba imbabazi, mugabo Imana ikakubwira ngo genda umusabe imbabazi wowe nyene. Ico kintu, bene data, ni ikintu kigoye. Umuntu yagukoreye ikibi kandi akabigukorera n'ibigirankane, sinova mu bigirankane, kuko umuntu ariko yiyumvira gukora ikibi afite iyindi mpwemu iri muri we biriko iramukoresha. Awukorera ikibi kandi ubibona ko ari ibyo akora, akabikubwira ati ndagukorera ikibi, akabikubwira, ariko Imana ikagutuma ngo wewe genda umusabe imbabazi. Nk'uko kumusaba imbabazi kwawe ni ukumusaba imbabazi yuko ushobora kuba waramwidodombeye, cyangwa ushobora kuba waramutwaye igihe kirekire mu mutima wawe. Kubera iki? Kubera ibyaha, ibintu yagukoreye. Mugabo ugende umushikire umusabe imbabazi. Bene data, biragoye. Imana yacu rero nta kintu na kimwe wayizanira. Ivyo byo kuba abantu tugomba kwigira abantu bakomeye, ngo urumva ngo bonsuzugura, ngo urumva yongaya, ngo urumva ngo yombwira nabi, Imana ibyo ntibyitayeho. Icyo yitayeho ni uko ugomba gukizwa, ugakizwa ukaba umuntu mwiza, ukaba umuntu wahindutse. Kandi ijambo ry'Imana yatubwira ngo ijuru ni iry'abameze nk'abana bato. Abana bato nta shari bafite, abana bato nta nzigo bafite. Umwana uraheza kumukubita umwe yakwita mama, waheza kumukorera ikintu akaza akagutwengera nta ngorane, yibagiwe n'ibyo amukoreye. Rero Imana igomba ko tuba nk'abana bato. Rero niyo mpamvu umuntu yakwicira umuntu, yakwiba, yagukorera ibiki, nta mpamvu y'uko utomuharira. Muharire, umuharire, umuharire, wongere umuharire, wongere umuharire. Apana bimwe byo ku munwa, umuharire bivuye hano mu mutima, wumve ko umuhariye mu mutima, wumve ko unamukunze. Kuko niyo utamuharira, wowe ubwawe urizibiriye umugisha wawe, wowe ubwawe urizibiriye umunezero wawe, wowe ubwawe. Yesu Kristo turengere cyane. Wowe urizibiriye umunezero wawe, wowe wizibiriye ibyiza byawe byose, ni wowe ubizibiye. Nk'uko kubizibira ni kujya kwanga gutanga imbabazi, kandi nturinde kuzitanga ni uko baje kuzigusaba. No zitanga batazigusabye. Imana yacu rero nibyo igomba. Kandi icyo kintu, mwene data, simbikubwira uko ni isengesho, ni uko wasenze Imana ikakwambika imbaraga. Biba bigoye, ariko hamwe n'ibyo, Imana yacu twizeye, Imana yacu y'inyembaraga, Imana yacu ishoboye, nta kintu na kimwe idashoboye. Izi mbaraga iraziguha, ariko ni étape, ni étape. Kuko uri kuriyumvira kuvuga ngo umuntu tuvuge yakwiciye umuntu, nta kumva yuko wajya kumusaba imbabazi, nta n'intambwe yateye kugira ngo aze no kugusaba imbabazi. Ahubwo wowe ukagenda ukavuga uti: "Mbabarira, kuko nakwiyumviriye na ku bivanye n'ibyo wankoye canke ibiki." Nta nubwo Imana ikeneye kuza kwigubasigura, ahubwo wowe ukwiye kugenda ugasaba imbabazi, ukavuga uti: "Mbabarira, kuko nagutwaye igihe kirekire mu mutima wanje," canke "Mbabarira," kandi bivuye mu mutima, n'umutima wawe bikunze. Nico Imana ikeneye. Imana ikeneye kuza kwigura urasobanura mubwira ngo kubera bya bindi wankorera, ngo n'ibiki n'ibiki, ngo mbabarira. Uramubwira uti: "Mbabarira, naragucumuye ko kuko nakoze uku n'uku n'uku." Hari n'igihe n'uwo muntu atakubwira ngo, ahubwo aca akubwira ko ari wowe waragowe, ahubwo agaca akubwira ati: "Ni wewe ahubwo wowe wananiranye," kandi akiyobagiza neza ibyo yagukoreye. Niyo mpamvu rero Imana yacu nta kintu na kimwe yitaye ku ibyo bintu byose barabigukoreye, baragukoreye nabi, barakubabaje, barakurijije, baragukwiciye abawe, baragize ibyo, Imana ntibyitayeho. Icyo yitayeho ni uko wowe uhinduka ugakora ibyo Imana igomba, nta kindi. Imana yacu ni nyembaraga, Imana yacu ni nyarukundo, Imana yacu ntarenganya, kandi nta kintu na kimwe ihagazeho. Icyo Imana igomba ni uko igomba ko duhinduka, tukava mu bwa buntu, wa muntu wa kera akatuvamwo, tukaba umuntu mushasha yakowe amaraso y'igiciro, ariyo y'umwami wacu Yesu Kirisito. Nicyo Imana idushakako. Imana ikeneye ko uhinduka ukaba umuntu mushasha, uwo muntu mushasha yejejwe n'amaraso ya Yesu Kirisito, atakiganzwa na kameremere k'isi. Yes. Nicyo Imana idushakako.